żenisz się z Anną z Cylli, wnuczką króla Kazimierza. Będziesz miał żonę z krwi królów Polski. To Jadwiga nam namaściła mnie na królową. Sprawdź mnie, królu. Celnie strzelam. Może bez niż ty? Potrzebowali tu, w Krakowie. Nie mogłam wyjść do miasta, ale wiedzieli, że na zamku jest ktoś, kto czuwa. Narażałaś się. Gdyby nie ja, nikt nie ruszyłby zapasów z Wawelu. Ludzie głodowali. Czy nie tak postępuje królowa? Panie? Anno. Dlaczego moja dwórka jest w blochu? Jedna przegrana bitwa nie oznacza przegranej wojny. Czyż nie, Sofia? Rozkoszuj się sami, słodyczą. Smacznego. Zaprzestań tych podchodów i siebie. Twojemu wsparciu nasze sieroty nie pomarły od zarazy i głodu. W tak ciężkim czasie niczego im nie brakowało. Z serca dziękujemy. Nie pójdę za żadnego starca, choćby był samym cesarzem. Nie poddawaj się Gnizichstrelu. No, czy ja powiedziałam, że chcę się poddawać? Czyli nie odwołasz go? Kłamstwo nigdy nie jest zaletą. Zwłaszcza, że nie kłamałeś dla mnie. Kłamałeś ze strachu o siebie i o swoje bolące siedzenie, żeby nie trafiło na stołek twardszy niż godność ochmistrza.